Prynhawn da pawb, a chroeso I sesiwn daearyddiaeth, daearyddiaeth uwch gyfrannol gyda Mr Arwel Thomas, sydd yn dysgu yn ysgol Dyffryn Conwy. Bant y ti, Mr Thomas? Bant y chi? Diolch yn fawr iawn I chi, a noswaith dda I chi disgyblion lefel AS. Ie, sesiwn 2 ydy hwn, a dyn ni am ganolbwyntio heno ar uned 2 sef lleoedd newidiol. Ac I ganolbwyntio ar ran lleoedd newidiol, dyn ni am ganolbwyntio ar rhan cyntaf y mynoleb, lle dyn ni'n canolbwyntio ar pwrpas lle, ein llefydd ni sy'n gyfarwydd i'r ni, llefydd sydd yn berthnasol, ac meddwl am ein cartref ni, meddwl am Cymru, meddwl am graddfa lleol iawn sydd yn gyfarwydd iawn I ni felly. Ac wedyn yn hwyrach ymlaen, mi fyddwn ni'n mynd ymlaen at edrych ar y cydberthynas a sut mae llefydd yn cael ei gynrychioli. Felly mae nifer fawr o termau unwaith eto, pan dyn ni'n meddwl am daearyddiaeth AS, termau a cysyniadau allweddol mynd I ddod o'r sesiwn yma heno, gan feddwl am llefydd newidiol. Felly mae llefydd yn gallu bod yn hwyrach dynamig, ac felly amcan yr uned yw cyflwyno'r cysyniad o'r le a'r cydberthynas. Ond cofiwch fod ystyr lle yw cyfran o ofod. Cofiwch mae daearyddiaeth yn astudiaeth o gofod, gofod, amser a pobl, ac felly sut mae pobl yn rhoi ystyr iddo fo. Ond cofiwch, mae pobl yn gallu rhoi ystyr gwahanol. Chi sy'n gwylio y sesiwn yma a fi sy'n cyflwyno, falle bod ni'n edrych ar y lluniau yma mewn barn ac persbectif wahanol ynddo fe. A mae hwnna'n digon teg. So felly wrth I ni feddwl am lluniau fel hyn, tystiolaeth sy'n gallu dod I fyny mewn arholiad, neu ymhellach na hyn, meddwl am daearyddiaeth yn ei gyd-destun ehangach. Meddwl am sut mae llefydd yn cael ei gynrychioli. So wrth I ni symud o un llun y llall ar draws y sgrin o'r chwith i'r dde, wel, beth sy'n weledol? Beth sy'n amlwg yn y lluniau yma? Meddyliwch am y cwestiynau yma. Falle bod ydych chi heb gweld y lluniau yma o blaen, a beth sy'n hwylio'ch sylw chi? Beth sy'n taro chi'n syth am y delweddau yma? Pa synhwyrau? Be ydych chi'n tybio byswch chi'n clywed ar ogli ac yn y blaen, wrth I chi falle cerdded teithio trwy'r amgylchedd yma? Neu falle hyd yn oed, beth sy'n ar goll? A dyn ni falle rhagweld ac yn falle yn codi cwestiwn, pam o bosib bod y llun yma reit ar y dde o'r stryd fawr a dim llawer o bobl yno fo. Pa adeg o'r dydd, pa adeg o'r flwyddyn, beth sydd o'i le o bosib neu beth sydd ar goll. So felly, mae'n siŵr eich bod chi wedi meddwl am nifer o bethau sy'n dod i'r meddwl yn syth. Ac felly, dyn ni'n taro yn syth ar yna daearyddiaeth, mae hwn yn amgylchedd dynol yno fe. Meddwl ar y lefel arwynebol iawn, dyn ni'n edrych ar y tref, edrych ar dinasoedd. A sut felly mae'r llefydd yma'n cael ei gynrychioli? Wel, beth ydy'r tir nodau? Mae'n siŵr eich bod chi'n sydyn reit wedi amlygu yn y llun yma y pethau fwyaf pwysig sy'n dod yn weledol yn syth. Mae'r eglwys yn ynddo fe. Yr eglwys a thŵr neu eglwys gadeiriol, y cathedral, o bosib sydd yn y llun yma. Felly'r system trafnidiaeth. A falle bod y eglwys yma'n ganolig, bod y tref yn ganolig. A falle bod hanes crefydd yn chwarae rôl pwysig I falle dyfodiad yr anheddiad yma. A sut mae'r llefydd yma wedi esblygu dros amser. Mae'r rôl hanesyddol dyn ni'n gallu gweld wrth y pensaerniaeth, yr architecture, wedi amlygu trwy'r dinas yma. Mae'r rôl yma'r llun canol yma, canolig yma, yn falle'n dangos yr oes dechrau'r ganrif y ganrif diwethaf, a sut efallai bod y defnydd yma wedi newid dros amser. So ni'n dechrau dadansoddi'r lluniau yma a rhannu amser, fel dwi'n newydd sôn iddo fe. Daearyddiaeth yn astudiaeth pwysig ran amser, sut mae wedi cael ei siapio, sut mae wedi newid dros amser.
Ac felly, sut mae pobl wedi edrych a defnyddio'r llefydd yma dros amser. A mae hwnna'n bwysig, a mae hwnna'n digon teg i chi barnu'r llefydd yma sut mae'n newid, ac efallai'n cwestiynu mewn ffordd pwrpas y llefydd yma. Pwrpas aml-ddefnyddiol multi-use yma. Felly, wrth i ni edrych ar y llefydd yma, y 3 llun yma, mae'n rhyw fath o snapshot, mae wedi rhewi yndi. Ac dyn ni'n codi'r cwestiwn yma, sut dyn ni'n dehongli'r lluniau yma? Ydy yn deg, fel nes i ofyn, ydy yn deg dehongli y lluniau yma yn llefydd ddistaw? Beth sydd o'i le? Wel, dyn ni falle meddwl dwi wedi cymryd y llun yma falle'r adeg yma dros y cyfnod y pandemig yma, bod y stryd fawr yma yn ddistaw. Does dim llawer o llif pobl, cerddwyr, traffig, ac felly pa fath o broblemau, pa fath o heriau mae hyn yn creu ar llefydd. Wel, dyn ni'n gwybod yn gyfarwydd iawn bod y llefydd yma gallu bod yn llawn bwrlwm, bod hwn yn gallu fod yn daearyddiaeth 24 awr, lle mae'r ddefnydd o'r siopau, llefydd o wasanaethau, caffis, tai bwyta, ac wedyn yn y nos maen nhw'n dod yn fyw gyda clybiau nos ac y blaen, tafarndau ar agor yn y nos. Ac felly, dyn ni'n gweld y demographics, lle dyn ni'n gweld y shift yma, y newid ar draws amser bach, amser y 24 awr. Ond felly, sut mae'r reol yma a sut mae'r llefydd yma cael ei gynrychioli? Sut ydych chi'n gweld y llefydd yma? Falle bod fi yn gweld y lle yma fer person sydd ddim yn gyfarwydd â lle yma, falle yn ddistaw ar hyn o bryd. Dwi ddim yn gyfarwydd iawn, ond bosib eich bod chi'n gyfarwydd efo llun yma, ond pwy a wyr, falle bod chi'n gweld y lle yma yn lle llawn bwrlwm. Ond beth sydd ar yr ochr arall? Beth sydd ddim yn cael ei weld? Y bosib wedyn, dyn ni'n tynnu'r darn ar gair allweddol cynrychiolaeth. Syniad pwysig fan hyn, wrth i ni feddwl am y lle ac am y lle yn ei chyfanrwydd, yn ei gyd-destun ehangach. Wel, dyn ni'n codi'r cwestiwn am falle rôl hanes fan hyn. Dyn ni'n gallu cysylltu efo'r adeiladau crand yma, the grandeur o llefydd yma. Llefydd sydd yn pwysig iawn yn falle ar ran aristocrataeth. Ie, falle pobl o statws uchel ar un adeg oedd yn cael ei gynrychioli yn y llefydd yma. Ydy hwnna yn cael ei bortreadu yn y lluniau cyntaf yma? Wel, o bosib, dyn ni falle ddim yn cael yr argraff yn ar yr olwg cyntaf, nag dyn? Ac felly weithiau mae angen i camu yn ôl. A fel dwi'n dweud, yn rhan yma o'r uned, pan dyn ni'n edrych ar llefydd, mae'n digon teg i chi gwestiynu hyn yn eich ymatebion ystynedig. Falle bod lluniau fel hyn yn dod i fyny. A mi wna i siŵr o ddangos enghraifft o gwestiwn mi ddylswch chi tebyg i gael pan dyn ni'n astudio y rhan yma o'r cwrs. Felly, camu yn ôl weithiau ydy hwn, a meddwl weithiau am sut mae llefydd yma'n cael ei gynrychioli, yn bwysig iawn. Mae beth mae'n olygu i chi? Mae data yn mor bwysig i ni fel daearyddwyr. Ie, sut mae ni'n dynnu edrych ar llefydd a sut ni'n cynrychioli y llefydd yma ar mapiau, a sut mae'n cael ei bortreadu'n bwysig iawn. Dwi wedi edrych ar 2 llefydd wahanol yn y de a'r gogledd, Wrecsam yn y gogledd Dwyrain a Caerdydd ein prif ddinas ni. Wedyn unwaith eto, cymrwch cam yn ôl. Pobl yn oedrannau wahanol. Chi, pobl ifanc, sut ydych chi yn gweld Caerdydd? Mi nes i astudio yn Caerdydd, ac wedyn o'n i'n gweld Caerdydd pan o'n i fel myfyriwr yn lle wahanol iawn i mi heddiw fel tad efo plant. A sut dwi i'n gweld Caerdydd? Sut dwi erbyn hyn yn mynd i Gaerdydd i mwynhau o fel ar gemau rhyngwladol rygbi ac yn y blaen. Ac ond wedyn fel myfyriwr, falle o'n i'n edrych yna fo mewn lle hollol wahanol, lle i astudio oedd o, lle i siopa, lle i gymdeithasu. Ond nid erbyn hyn, mae yna pobl yn edrych ar llefydd mewn ffordd wahanol.
ethnigrwydd yn chwarae rôl pwysig? Eich rhyw chi? Ie, dyn ni'n chi sy'n gyfarwydd iawn efo Caerdydd. Mae ardal Bywtawn o Gaerdydd yn chwarae rôl pwysig ar ran ethnigrwydd, lle mae yna aml ethnigrwydd yn rhan yna. Mae hanes tu ôl i hynny. Ac felly maen nhw'n edrych at Caerdydd mewn persbectif wahanol. Falle cartref pwysig iddyn nhw, lle mae diwylliant pobl yn pwysig. Ond falle i fi erbyn hyn bod Caerdydd yn falle lle bod dwi'n mynd i ymweld â. Ac felly mae'n cynrychiolaeth wahanol. Wrecsam ar yr un pryd. Ie, mae'n cartref i pobl, lle mae pobl yn gallu uniaethu efo llefydd yma. A beth sy'n gwneud y llefydd yma? Beth yw pethau sy'n gwneud y llefydd yma'n bwysig? Falle bod tirnodau, falle bod y iaith yn bwysig, falle bod yr amgylchedd yma'n bwysig, y gwyrddni, neu'n hyd yn oed yr ardal trefol yn bwysig iawn. Ie, mae'n siŵr eich bod chi wedi cyffwrdd y cysyniadau yma pan yn astudio'r rhan yma o'r cwrs. Wedyn, dyn ni'n edrych ar ardaloedd wahanol o wlad. Wel, sut mae nodweddion sosio-economaeth y llefydd yma'n wahanol? Sut dyn ni yn rhagweld y llefydd yma yn y dyfodol? Meddwl am demographics, meddwl am diwylliant. Be dwi'n meddwl am hyn? Sosio-economaeth, the socio-economic status. Wel, unwaith eto dwi'n rhagweld ac yn gweld y lle yma fel rhywle crant, rhywle aristocrataeth, dyn ni'n gweld falle pensaerniaeth, tuduriaid y Tudors, periodig fan hyn yn cael ei adlewyrchu, lle mae hwnna'n chwarae rôl pwysig i cymeriad y lle yma. Mae'n bwysig felly bod rhain yn cael ei gadwriaethu. Ie, dyn ni ddim yn colli bod hunaniaeth, identity, y llefydd yma'n bwysig. A bod hwn sy'n gwneud llefydd. Pam felly? A nawn ni edrych mewn am pwysigrwydd llefydd yma mewn munud. A pwysigrwydd yma i'r economi leol. Ie, dyn ni'n siŵr yn gyfarwydd iawn bod twristiaid yn chwarae rôl bwysig. A falle meddwl am pa fath o ddemograffig, pa fath o cohort, grwpiau o bobl sydd yn cydweithio, yn byw yn y llefydd yma. A'r diwylliant yn chwarae rôl pwysig. Ie, falle bod ni'n yn aml iawn fi'n bersonol, falle dyn ni'n stereotypio y llefydd yma, efo rhaglenni teledu, falle Midsummer Murders ac yn y blaen sy'n dod i'r cof yma i mi'n syth, ynddo fe. A sut dyn ni'n falle'n gweld y llefydd gwledig yma a'r falle'r problemau yn dod o'r llefydd yma, neu y manteision o byw yn y llefydd yma. Felly canfyddiad, perception, does dim ateb cywir na anghywir fan hyn. Mae perception, canfyddiad yn rhywbeth unigol, chi sy'n falle yn gweld y lle yma yn eich ffordd chi. Ond wrth gwrs, mae'n bwysig bod ni'n tynnu'r daearyddiaeth i ddarnau fel dwi'n trio esbonio i chi fan hyn. A dyn ni fel daearyddwyr yn pwysig iawn angen edrych ar data meintiol, data ansoddol. Dwi wedi tynnu i ddarnau ac amlygu cysyniadau megis economaidd, cysyniadau cymdeithasol. Ac felly, sut dyn ni'n cynrychioli hyn ar y map? Ac yn sydyn iawn, dyn ni'n defnyddio stats, dyn ni'n defnyddio ystadegau i ddangos hyn ar map. A pa mor effeithiol ydy hyn wrth i ni tynnu fo i ddarnau. Ie, dyn ni fel daearyddwyr yn falle'n edrych ar ardal fan hyn fel ardal o adfywiad, falle'n edrych ar potensial llefydd, edrych ar llefydd sydd â problemau, a sut dyn ni gorfod newid hyn. Ac mae'n siŵr eich bod chi erbyn hyn wedi cael y llythyrau yma trwy'r post, mawrth, y 21 yn dyddiad pwysig ar ran y cyfrifiad, y census, lle dyn ni'n hel data, snapshot un adeg. A mae census, y cyfrifiad yma, yn dangos i ni darlun o lefydd. Felly, sut mae'n dangos i ni sut mae llefydd yn cael ei gynrychioli ar ran ystadegau. Dangos poblogaeth, nifer, rhyw, oedra, ethnigrwydd. Edrych a sut mae lefelau ymudo wedi newid. Oes yna allfudiad, oes y symudiad, llai neu mwy o bobl wedi bod mewn ardaloedd penodol ar draws y Deyrnas Unedig.
Prisetai, y mathau o dai, sut mae wedi newid. A mae hwn yn bwysig iawn i ni feddwl am lefydd a sut mae o'n newid dros amser. Neu, ddim yn newid o gwbl. Falle bod o'n llefydd wedi bod yn eitha stagnant, yn aros un peth. Pam felly? Falle bod hwnna'n rhywbeth da. Ie, dyn ni'n meddwl am allan oes 19 ganrif, oes dechnegol, dyn ni'n byw ynddo a angen symud ymlaen. Weithiau bod yn bwysig bod ni ddim yn gweld llefydd yn gorfod symud ymlaen. A falle bod o'n meddwl yn ei ffordd naturiol yn bwysig. Felly'n sydyn iawn, dyn ni'n felly'n edrych ar cysyniadau pwysig myfyrwreiddio sut mae llefydd yn newid ar rhan pobl ifanc dros amser. Felly'n edrych wedyn ar y rholau o newid ar tegwch, ar anghydraddoldeb, yr inequality yma, sy'n bodoli yn ein cymdeithasau ni heddiw. Data iechyd, amddifadedd, difreintiedd, trosedd yn bwysig, i edrych ar a faint ohono fo. A pam mae hyn yn bodoli yn ein gymdeithas ar rhan addysg ac ysgolion. Dyn ni fel daearyddwyr yn gweld newid ac angen deall hyn felly. Llefydd a chwarae rôl pwysig. Ac unwaith eto, snapshot ydy hyn a sut mae pobl neu wefan Wrecsam ar yr adeg yma yn gweld y lle fel Wrecsam. Dydy o ddim i ddweud bod y llefydd yma yn gywir ar rhan sut ych chi'n gweld o. Ond mae'r cyngor Wrecsam yn gweld o fel rhyw fath o ganolfan fasnachol a gweinyddol. Ardal ddiwydiannol sy'n ganolbwynt i gogledd ddwyrain Cymru. A'r ardal amgylchynol sy'n gwmpas o. Dref fwyaf yng Ngogledd Cymru. Dwi'n tynnu y ddarnau a pethau sydd i'w chylio yna gynnau fan hyn. Ac felly pwysleisio fan hyn bod e'n trydydd canolfan fasnachol fwyaf yng Nghymru ac ar ôl Caerdydd ac Abertawe. So mae'n amlygu yn diwe. Ie. Yn ddaearyddol, mae Cymru yn wahanol iawn o'r de i gogledd, ond jyst yn sydyn reit, mae Wrecsam i'r cyngor tref yn rhoi o'r y map. Ie, yn ei rancio fo felly'n trydydd o'r top. Waw! Felly'n cynyddu'r statws o felly. Felly bod rhai, a felly'n gweld ddim cweit mor o statws yn ei. Ac unwaith eto, dyn ni'n edrych ar Wrecsam, a edrych ar defnydd o ddata, a sut dyn ni yn cynrychioli fo. Wel, dyn ni'n edrych ar defnydd tir, neu rhyw fath o map cymeriad o'r lle yma. Edrych arno fo ar ôl ei ddefnydd o, edrych arno fo ar rhan ei nodweddion, o ran ei ffurf o, ei morffoleg o, ei cysyniad o, o'i ddefnydd tir o. Pam mae hyn yn bwysig? Ie, o bosib mi gewch chi hyn fel cwestiwn. Beth ydy rôl y defnydd o'r ffynhonnell yma fel tystiolaeth effeithiol? Ie, dyn ni'n tynnu hwn i ddarnau. Mae hwn yn exeitio ni fel daearyddwyr yn fi. Ond pam mae hwn yn bwysig? Be mae hwn yn dweud wrthon ni fel daearyddwyr? Wel, o bosib mae o'n dweithio ni defnydd tir ar rhan hanes. Mae'n falle'n categoreiddio. Mae'n clusnodi falle lle mae'r hen adeiladau. Mae'n dangos i ni lle mae'r eglwysi, y ffyrdd, y cysylltiadau, yr ardal pwysig, llai bwysig. Ac falle mae o yn dangos i ni ar ran y hanes yma o pa mor bwysig mae'n masnach. Cofiwch, gall hwn fod yn rhywle, dwi'n dangos enghraifft i chi. Gall hwn fod yn dinas Abertawe. Mi gallai fod yn Hwylffordd, mi gallai fod yn Aberystwyth, mi gallai fod yn rhywle ar y ddaear yma ynddo fe, a defnydd pa mor bwysig ydy'r ffynhonnell yma o'r cynrychioli llefydd. A dwi felly yn amlygu yr hanes fan hyn ar rhan mae'n dangos lle oedd o'n bwysig ar ran gweithle, lle oedd yna mwyndoddi'n digwydd, lle oedd yna diwydiannau glo yn datblygu, a dyn ni'n gwybod pa mor llwyddiannus ar ran hanes mae cymoedd a Chymru ni chyfanrwydd wedi bod ar ran y diwydiannau primaidd trwm glo heiar na dir yn dyfa. Felly, ar ran amser, pam mae hwn wedi bod yn bwysig? Pam bod mapiau a llefydd yma newid? Wel, mae'n rhoi darlun i mi ar rhan lle mae llefydd wedi newid ar ran ei fuddsoddiad. Llifoedd cefnewidiol o bobl, adnoddau. Dyn ni'n gwybod dros amser sut mae llefydd wedi newid
gwell neu gweithau. Ac felly mae'n rhoi rôl pwysig i ni fel llywodraeth a'r cysyniad pwysig yma globaleiddio. Wales today is globalised, maen nhw'n dweud, with a mass of the population wearing branded name clothing made in places such as China, with global high street shops such as Boots, Pharmacy, New Look, Debenhams, Costa Coffee locating themselves in the most of the main town centres. Mae'n unwaith eto'n snapshot yndi o globaleiddio o'r pethau sydd wedi dominyddu'n stryd fawr ein canol busnes yn dref. Ond cofiwch gyda llaw, dyn ni'n edrych ar llefydd newid, edrychwch at daearyddiaeth sy'n ar y newyddion heddiw. Y stryd fawr yn newid. Dwi wedi enwi Debenhams, falle enghreifftiau o siopau sydd yn cael awr sydd o dan dylanwad y pandemig yma. Beth yw'r heriau sy'n gwynebu ni heddiw felly? Ac felly sut mae llefydd yma angen newid? Dyn ni fel daearyddwyr angen fod ar flaen ein gad yndyn? A fod yn dynamic sut dyn ni'n goffod meddwl am y dyfodol yma, am cynliadwyad y llefydd yma. Dyn nhw ddim yn stagnant felly, mae llefydd yma'n gallu symud. Felly, o ganlyniad, enghraifft bod gostyngiad mawr mewn diwydiannau traddodiadol dros amser, mae cloddio am dir, glo wedi dod i ben, mae diwydiannau trwm yma wedi newid. Ac felly, dyn ni'n gweld y shifft yma mewn technoleg, lle mae yna fwy o'r sector trydyddol cwaternaidd yn amlygu, a globaleiddion chwarae rôl pwysig. Mae yna adwerthu yn ffynnu unwaith eto. A dyn ni'n gweld hyn yn amlygu wrth i llefydd adfywio dros amser. Lle mae slymiau, lle mae yna llefydd tlawd a rhannu systemau cymdeithasol wedi bod yn isel iawn, ac felly bod y buddsoddiad yna wedi dod o llywodraeth, lle mae yna buddsoddiad tramor wedi dod dros amser. A dyn ni'n gweld ar gyrion ein tref, neu hyd yn oed ar safleoedd tir llwyd, brownfield sites, fod yna ail diwydiannu wedi fod. Lle mae dda diwydianneiddio o safleoedd glo, haearn a dir yma wedi bod yn ein ardaloedd o cymoedd De Cymru. Ac felly, dyn ni'n gweld y tyfiant a'r twf yma mewn diwydiannau. Dyn ni'n gweld ffatrioedd mawr yn cael ei ddatblygu, yn creu gwaith, creu swyddi unwaith eto. Globaleiddion chwarae rôl pwysig. Ac felly, gair allweddol pwysig sy'n dod fan hyn ydy cyd-dibyniaeth. Y syniad bod pawb yn dibynnu ar ein gilydd. Bydd pawb ar draws y byd. Ffaith sy'n wir am economi'r byd, masnach, cyfathrebu a chynhyrchiad. Mae nhw gyd yn ddibynnol ar ein gilydd. A hynny, mae'n siŵr ydych chi wedi gweld o Abertawe i Gaerdydd, Llanelli, i Aberystwyth, i Bwllheli yn y Gogledd, i Llandudno, Wrecsam, Bangor ac yn y blaen. Ar gyrion y trefydd, dyn ni'n gweld yr ymlediad yna. Dyn ni'n gweld tyfiant mewn diwydiannau unwaith eto. Globaleiddio yma, lle mae gennym ni mynediad ar ein stepen ddrws yma i cynnyrch y byd. A mae busnesau a buddsoddiad yma wedi gwneud hynny'n bosib yn ni. So felly, sut mae hyn yn newid yn perspektif? Dwi wedi cymryd hyn yn sydyn iawn o beth dwi wedi gweld ar y we a'r rhan lle sydd yn agos i mi, cartref lle mi ges i fagu'n agos iawn lawr Abertawe a wedi astudio fan hyn am gyfnod o marfer dysgu. A gweld sut mae myfyrwyr yn gweld y llefydd yma. Mae Abertawe yn cael ei gynrychioli, mae nifer o pobl sy'n gweld fel cartref yn nhw, yn gweld fel a big personality. Dyma sut maen nhw Prifysgol Abertawe yn gweld o, with plenty of charm and bags of character. Ond wedyn, yn ddiweddar iawn, dyn ni'n gweld news headlines, dyn ni'n gweld hyn ar Wales Online. Myfyrwyr yn gweld yma fel lle sydd ddim yn saff, peryg, trosedd. So ni'n gweld hyn fel broblem. Falle bod pobl ddim yn teimlo'n saff, bod ein persbectif ni a bod ein cynrychioliaeth ni o llefydd ddim bob tro'r un peth. A felly, dyn ni'n goffod addasu'r llefydd yma. Hwn dwi wedi cymryd yn sydyn iawn o'r erthygl yma. There is a movement outside the window, mae pobl yn dweud ar hyd strydoedd a Abertawe. There is movement outside the window where there shouldn't be.
Then faces appears, masked, eyes staring through the glass, searching the scene within. Mae yna cyferbyniad mawr yn does lle mae Prifysgol Abertawe yn wedi cyhoeddi hwn. Lle ydych chi'n disgwyl gweld hyn yndyn? Lle mae yna busnesau yn annog bobl dewch i Abertawe yn portreadu fo mewn ffordd bositif. Ond realiti'r peth felly bod trigolion lleol neu myfyrwyr y lle yma felly'n gweld o yn lle sydd ddim yn saff. Felly dod â hwn i glo yn sydyn, mae llefydd yn rhan o fywyd pob un ohono. Mae gan bawb deimladau gwahanol. Hunaniaeth yn bwysig, lle mae'n mynd i fod yn wahanol i bob un ohonom ni, yn sgilyn hoedran ac yn rhyw. Y pob lle yn addasu ac yn newid dros amser gyda hunaniaeth. Rhai lle oedd yn newid yn sgil digwyddiadau cymdeithasol ac economaidd. Mae pobl yn teimlo cysylltiad a pherthynas â lle. Mae globaleiddio chwarae bwysig, ac o ganlyniad gall lleoedd ddod yn fwy a mwy cyd-ddibynnol o ganlyniad i globaleiddio. A mi nes I sôn yn sydyn bod yna gwestiwn I chi felly canolbwyntio ar fan hyn. Allech chi rhoi pause neu saib i'r fideo hyn ac ateb y cwestiwn yma ar ôl be dwi newydd sôn am. Felly, ymlaen ni i'r rhan nesaf. Cynrychiolaeth a sut mae rhoi ystyr I lle yn bwysig. Dwi wedi cymryd darlun fan hyn a sut ydych chi'n gweld y llefydd yma? A na I oedi ar un llun sy'n am ddod fyny mewn munud. Ibiza, sut ydych chi'n gweld o, myfyrwyr? Lle llawn partis, party island yn dyma. Ond I fi, a bosib bod hwn yn lle teuluol, lle heddychlon. A dyn ni'n gwybod bod llefydd yn cael ei gynrychioli mewn ffyrdd wahanol. Dwi'n gwybod bod yna ardaloedd penodol o llefydd lle mae yna districts o clybiau nos, partis, ond hefyd dwi'n gwybod bod yna llefydd o Sbaen ac Ibiza hefyd yn lle heddychlon, braf, naturiol, lle mae yna golygfeydd godidog fel dyn ni'n gweld yn y llun dwi felly yn gwybod amdan ar y dde ar y top ynddo fe. Ond mae'r wasg yn chwarae rôl pwysig. Dwi wedi sôn yn barod am Prifysgol Abertawe, ond clwb rygbi sy'n agos i'n nghalon I lle ches i'r ysgol. Mae stradau, mae Stradi Park neu Parc y Scarlet erbyn hyn yn bwysig iawn. A sut maen nhw'n hyrwyddo fo? Mae'r Cymraeg neu Cymreicdod yn lle bwysig ynddo fe. Ac unwaith bod y fflam a'r ddau goch yma'n dod yn fyw yndi. Gwlad y sosban yn chwarae rôl pwysig. Ar ei grafel arwr y Scarlet West is best yn rili yn dod ar iaith a dod â cartref yn bwysig a dwi'n gwybod bob tro dwi'n camu lawr I Barc y Scarlet dwi'n teimlo unwaith eto dwi cartref a mae'r iaith Gymraeg lle dwi'n clywed y bandiau Cymreig a'r gwerin, a'r alaw gwerin yn chwarae wrth I Scarlet chwarae ar Bryhawn o Sadwr neu ar nos Wener ac yn y blaen. So felly dyn ni'n amlygu'n hun efo Cymreicdod ac sut mae'r wasg yn cyrwyddo ac yn gweld llefydd. Ac yn unwaith eto, dyn ni'n gweld llefydd yn ardal gwledig a dwi'n ganolbwyntio ar ardal gwledig sut mae'n cael ei gynrychioli. A beth felly ydy'r ddelfryd wledig, the rural ideal? A representation of an ideal society which is orderly, harmonious, healthy, secure, peaceful, and a refuge from modernity. Sbiwch ar, neu edrychwch ar y beic yma a'r pobl yma yn cymryd amser drwy cefn gwlad Cymru. Mae'n cymfyddiad delfrydol yndi. Digon o amser lle mae'n amgylchedd a dyn ni'n amsugno'r awyr iach a'r golygfeydd hyfryd yma I mewn. Falle bod hyn yn llefydd lle mae tyddyn bach a does dim llawer o bobl yn byw, lle mae bywyd gwyllt yn dod yn fyw. Ond falle bod rai ohonyn ni yn gweld y bywyd cefn gwlad yma a tractor yma a'r amaeth yn bwysig. Falle bod hwn yn rili yn stereotypical o fywyd cefn gwlad y Deyrnas Unedig. Falle mae hyn ydi o I chi. Hwn ydi y
sut mae cefn gwlad yn cael ei gynrychioli efo'r to gwellt yma, the thatch roof, a'r bythynod, y cottage, quintessential yma. So felly cwestiwn i chi feddwl amdan fan hyn, i ba raddau mae olygfa welyn yn y llun yma yn cadarnhau canfyddiad pobl o'r ddelfryd wledig. Cofiwch, cadarnhau. O bosib bod hwn ddim yn gadarnhau. Bosib dyn ni'n dod ar draws yn munud, nid felly the rural ideal, y ddelfryd delfrydol gwledig yma ydy gorau i bawb. Felly mae'n bwysig cofio fod meddylfryd yma o ddinas fawr ddrwg a chefn gwlad heddychlon a rhywbeth llawer iawn mwy cymhleth o hyn. Ni ddaeth hyn yn ganfyddiad cyffredin nes yr 20fed ganrif. Ia, roedd ardaloedd gwledig yn cael ei weld fel llefydd tlawd, llawn amddifadedd. Roedd y gwasanaethau ac isadeiliaid heb ddatblygu. Ond cofiwch mewn nifer o wledydd incwm isel, neu hyd yn oed yn ardaloedd gwledig cefn gwlad yn ardaloedd Cymru hyd yn oed, yn parhau i ddioddef o amddifadedd a thlodi. Ac wrth i ni edrych ar rhaglenni teledu, mae nhw'n creu darlun hyfryd, escape to the countryside. Mae o arno heddiw ac yn darlunio darlun prydferth. Ond mae yna ddau erthygl fan hyn i chi edrych ar. Mae o'n creu counter-argument yn mae o'n creu darlun wahanol. A dwi'n tynnu un darn fan hyn. Teenagers will always see how there's nothing going on in rural areas. Old people feel that they're isolated. Those who don't have cars find that there's a lack of public transport. Schools are closing, so children are bussed out to other schools. There are disadvantages to set alongside the obvious advantages of living in a country. So cofiwch disgyblion hanes. Mae nid y ddelfryd delfrydol dyn ni'n gweld fan hyn a gwyn ar ein gwyneb dyn ni'n portreadu llefydd yn aml iawn. Ond mewn rhai ardaloedd o Gymru a ardaloedd gwledig y Deyrnas Unedig, mae y gwrthwyneb, tlodi, arwahanu, ynysrwydd dyn ni'n gweld. Is-adeilydd yr infrastructure, a dyn ni'n gweld y problemau yma'n cefn gwlad Cymru erbyn hyn, a diffyg fuddsoddiad, a'r cwestiwn yma mawr mae Llywodraeth Cymru a nhw sy'n gosod polisïau angen i'w wneud. Ydy cymunedau gwledig yn gynaliadwy? Y cwestiynau pwysig anodd mae angen i ystyried yn cefn gwlad Cymru. Felly, cwestiwn i chi feddwl yn sydyn am cefn gwlad, beth yw'r ffactorau gwthio o'r ddinas a beth yw'r ffactorau tynnu ni i gefn gwlad. Allai oedi, ac wedyn dyma fi yn dangos y cwestiynau, yr atebion, sori. Ie, gordyrru, overcrowding, llygredd sŵn yn ardaloedd trefol. Newyn, mae concrit haven yma, lle mae yna bob dim wedi cael ei concretio drosodd. Dyna lle dyn ni'n meddwl am ardaloedd dinesig yn gwthio pobl allan. Felly dyn ni'n gweld ac yn longing for, dyn ni yn ysu am y ddelfryd delfrydol yma, lle mae gwyrddni, lle mae tirwedd, natur, elfen o gymuned, lle dyn ni'n abod ein cymdogion. Ie, dyna lle dyn ni falle yn portreadu ardaloedd gwledig. Ac felly dyn ni'n gweld y cysyniad yma o gwrthdrafolu, pobl eisiau symud allan i ardaloedd gwledig. A felly cwestiwn sy'n dod o hyn ydy cwestiwn 10 marc yn y papur AS. Amlinellwch sut mae canfyddiad pobl o ardaloedd gwledig wedi newid aneddiadau gwledig. A dyn ni'n sydyn reit wedi cyffwr ar hyn, dyn. Cyffwr yna felly mewn ffordd negyddol. Lle mae pobl yn teimlo'n unysig, lle mae yna siopau, tafarndau, ysgolion yn cael ei lawr oherwydd rhesymau poblogaeth demograffig. Wel, beth wedi galluogi pobl i wrthdrofoli? Wel, pam mae pobl yn symud, dyn ni'n falle'n gweld hagyrchedd, a dyn ni edrych ar enghraifft yn munud, edrych ar y canfyddiad yma o pobl o ansawdd bywyd,
Pam mae pobl yn chwilio, longing. Mae hwnna'n gair allweddol, ond chwilio am y delfryd cefn gwlad yma, delfryd gwledig. Wel, ni'n enghraifft i lawr yn ardal Bro Morgannwg, edrych ar Llanilltir Fawr, a dyn ni'n gallu gweld ein defnydd y ffynhonnell Google Earth, delwedd satellite imagery llun Lloeren, a'n amlygu ar M4 traffor yma. A dyma'r ardal gwledig dyn ni'n cael yn bwyntio ar. Ie, a dyn ni'n gallu gweld i agos atrwydd, pa mor agos a hygyrch ydi o i Gaerdydd. Dyn ni'n gallu gweld y cyfleusterau a defnydd o'n sgiliau map ni felly. Dyn ni'n gweld bod yna gorsaf tren yna. Dyn ni'n gweld bod ble'r drwf trefol, adeiladu o bosib a'r ceia amaeth o gwmpas y brif lôn efo ni fan hyn. A bod yna datblygiad llunol, linear development wedi digwydd ar hyd y meysydd yma. Pam felly? Pam mae pobl yn cael ei dynnu? Wel, dyn ni'n gweld bod Bro Morgannwg yn lle deniadol, lle efo hanes, lle ar hyd yr arfordir. Pobl sy'n cael ei dynnu yma oherwydd i atyniad ac agos atrwydd i'r prif ddinas. Hygyrched i Gaerdydd oherwydd yr A48 a'r M4. Mae Cowbridge, Bondfaen a Phen-y-Font yr Ogwr yn haws iawn. Mae o rhwng y ddau lle mae Macarthur Glen yn agos iawn os dyn ni teithio ar hyd yr M4. Wedyn mae gennym ni y ddinas gerllaw yn Caerdydd. Mae ystod eang o wasanaethau yn does, ysgolion, siopau. Mae gennym ni mae gennym ni ganolfannau iechyd ac hamdden gerllaw. Digon o dau newydd hefyd yn cael ei ddosbarthu o gwmpas yn gymysg yn yr hen hanes yma, adeiladau pwysig yma. A cofiwch bod yr ardal yma yn ardal arfordir treftadaeth Morgannwg, neu the Welsh Jurassic Coastline mae o hefyd yn cael ei adnabod fel, oherwydd i daeareg yma. So felly mae pobl yn cael ei dynnu'r llefydd yma, yn chwilio am y ddelfryd delfrydol yma, a mae'r gwasanaethau yn gwneud yn bosib. Y tai, fel dwi'n sôn, a'r amrywiaeth yn tai, lle mae arallgyfeirio o tai o bythynod yn digwydd, defnydd y tir yn newid, un oes, o bosib mae defnydd amaeth, ffermio oedd hwn. Ie, sgubor ar gyfer anifeiliaid o bosib oedd o. Ond erbyn hyn, dyn ni'n gweld bod i ddefnydd y cymeriad wedi cael ei gadwriaethu, cofiwch. Mae'r pensaernïaeth a'r garreg yma, y daeareg dal yn fyw, ond tu fewn iddo fo, mae defnydd preswyl ydi o erbyn hyn. Ie, a bod yr heritage, y treftadaeth, cymeriad dal i fod yn fyw, ond hefyd yn cael ei pwyso efo datblygiadau newydd. So felly, dyn ni'n gweld y shifft a'r newid yma bod llefydd yn newid a bod cynrychiolaeth yn newid. Mae'n deniadol, fel dwi'n sôn, oherwydd yr arfordir. Digon hawdd i deuluoedd i fynd am dro, am brynhawn, sul ac yn y blaen, a bod yn hamdduno, a bod yn denu teuluoedd i fynd i fyw yna. Ond cofiwch bod lle yma yn llefydd ar gyfer busnes a masnach, agos iawn at prif maes awyr Caerdydd sydd wedi leoli yn tafiad carreg i ffwrdd o Llanilltir Fawr. A bod ni'n gweld y diwydiannau yma sy'n cysylltu efo'r maes awyr yma yn bodoli yn ardaloedd fel Llandaw. So felly mae pobl digon parod i fyw yn yr ardaloedd yma ac yn agos i'w gwaith. Felly, dyn ni'n dod â hyn i glo, a dyn ni'n gweld ac yn pwysleisio unwaith eto bod busnesau'n chwarae rôl pwysig, ac felly yn chwarae rôl pwysig ar y poblogaeth. Dyn ni'n gweld sut mae'r demographics yn newid. A bosib bod y pobl ifanc, a dyn ni'n gweld ar hyd y pyramid poblogaeth yma, bod y cohort 014 chydig bach yn llai, yndi? A pam? Dyn ni'n gofyn y cwestiynau yna wedyn. Cwestiynau pam bod cohorts yn wahanol. Pam bod dyn ni'n gweld y 30, 40, yw bod hwn yn mynd yn ymestyn allan. A gwahaniaeth yma yn ardaloedd gwledig. Wel, o bosib yn yr enghraifft dyn ni newydd astudio yn Llanilltir Fawr, bod ardaloedd gwledig yn bosib oherwydd i gysylltiadau i isadeiledd,
i'r traffordd, i'r gorsaf dref, gorsaf tren, yn agos. Felly mae pobl isio symud allan. Symud o llefydd sydd yn gordyrru overcrowding, lle mae llygredd sŵn, llygredd aer ac yn y blaen. Felly, i dod â hyn i diwedd. Cynrychiolaeth. Mae pobl yn cynrychioli llefydd mewn ffordd wahanol i'w gilydd. Yn aml bydd grwpiau sydd â ddiddordeb penodol a rhoi ystyr i lefydd yn cefnogi syniad a'i eideoleg nhw eu hunan. Mae cyfryngau, dwi wedi sôn am enghraifft o'r parc y Scarlets a'r Scarlets y tîm rygbi, lle maen nhw'n portreadu fo mewn lle pwysig positif. Ac yn rhoi hunaniaeth, pwysleisio Cymreicdod, dwi yn teimlo fyna ar ran y tîm rygbi Scarlets yn bwysig. Mae hunaniaeth yn benodol iddo o ganlyniad i ddigwyddiad a'r storiau a gwnaethon nhw ei gyhoeddi. Bydd llywodraeth y cwmnïaeth, cofiwch, yn ceisio portreadu goleuni mwyaf ffafriol mwyn hybu'r delwedd yna. Oherwydd mae hwn yn buddsoddiad yn diwedd. Da ni eisiau creu darlun positif mwyn denu pobl. Da ni gyd eisiau byw mewn lle braf yma, llawn bywyd, bwrlwm positif. Ac i gloi y sesiwn yma, cofiwch am y cysyniadau arbennigol. Mae hwn yn cysylltu nifer o gysylltiadau yn y manyleb. Cofiwch bod rhan 2.7, 2.8 yn edrych ar adaroedd gwledig ailfrandio, so felly mae hwn gallu plethu mewn yn naturiol i hynny. Anghydraddoldeb yn bwysig, ac i gloi y sesiwn yma, da ni'n sôn am cynaliadwywaith. Sut mae ein penderfyniadau ni a sut mae llefydd yn cael ei siapio heddiw yn cael ei ddylanwad, mynd i gael ddylanwad yn y dyfodol. Felly mae'r amser wedi dod i ben. Diolch yn fawr iawn i chi o wrando, a cofiwch am y sesiwn arall dyn ni'n cyflwyno wsos nesaf ar Cyrsau Carlam Cymru yma, a mi fyddwn ni'n canolbwyntio ar adran B o 1 sef peryglon tectonig. Edrychaf ymlaen i weld chi eto wsos nesaf. Hwyl fawr i chi.